Irangi ithat macha amada sahi chama suraba ngami ahal ama magini haibada kana sulaiti samudra khombal manakta nga faduna hinglami mahaki maming Nizamuddin mahak nupi thidaba nupa amani nga fabana mahaki mathoni ngasisu mahak nga anikak faraga samudradagi karaklami numit tasilakle chak ising sab toklaga pothanaba thorang tawrami mahakna tumtharagi tawrakpa matamda thongda kanna thilaklami mahakna kanano haina hanglubada karisu khumlakte Nizamuddin gi yumda ngasi fawba kanasu laktri aduga ngasi numidang sida kanano thong kana thiliba Nizamuddin na famungdagi tumna kalapna hanglami kanano thong thiliba matamdudasu kanasu kumlaklamde mahakna haugatlaga thong hangnaba tawrami mana thong hek hangbaga mamangda angakpagi saktamni masak matau fajabi nupi ahum leptuna leirami Nizamuddin na munna yenglaga hairaklami kanano nakhoibo kari tawribano athengba nungdang sida karigi aigi thongda thilibano haiduna hanglami mahakna wahang hanglingaida nupi ahum adudi Nizamuddin gi yum manungda sangkhirami Nizamuddin na hairaki aigi ayaba yauduna karigi imungda sanglibano nakhoibu ikaiba amata khangdrabo nakhoi ahumak naha oiribi nasakna tau fajabi ngaktani karino nakhoina pamniba makhoi ahum aduna asumna aikhoibu nanakta thambiyu nahaki yumda lehenbiyu nahakna haiba khudingmak yagani Nizamuddin na ise nakhoigi napa gumbani aise yamna ahan oiraba aduga yamna samna hingjaba misak amani gyan tade nakhoi ahumna hangnинgliba nupi singduna aikhoi ahum hana nanakta thambiko aduga wari pumba haijage haina ahan aduna makhoi ahumda asumna nakhoi ahumak yamna thuna mafam ase thadoktuna satkhro haina hairami matang aduda ikhang khanghaudana nupi ama mahaki makhongda nonthaduna hairaklami nahak natana aikhoigi kana su leite aikhoibu kanbiba ngamgadaba sanbiduna amukta yabiyu ahan aduna aidi sahi yamlaba ahalni aihaknabu kari ngamgani nupising aduna asumna amukta yai haida haibiyu aduga wari pumba haijage ahan aduna mathanta khali nungdang sida makhoina pamliba sikarino kari karamba chalno makhoina tawge khaliba asumna khalingei tangkak aduda ahal adugi manakta nupi ama sangsil laklaga ahan aduda kolami ahan aduna kanna lauraga sairei karino nangbu ngaurabro lamna layu aingondagi khara lamna layu nupiduna aiga luhongasi ai nanga luhongba pami wafam adu tabada ahan aduna noklaga asumna haha nangi wakhal adubu ngaurabro nang aingonda laknariro natraga aise naha oiringeida nupi thide haiduna karemnariro ai sahi chama suraba hanubane nangna sahi nauribi nasakna tau fajabi leisabi hayo kari kadarno chathage khaliba nupiduna ayakna hairiba pumba achumba ngaktani hanuba ahan aduna asumna amuksu hanuba adugi manakta ani subi nupi adusu chensil laklaga hairaki ayaksu nahaka luhongba pami nahak aiga luhongsi asumna ahum subisu mahaki manakta haibadi ahal adugi manakta sangsilaklaga hairaklami atombi adudi yamna nauribi sahi 19 mukta ngairibi sahi 19 mukta ngairibini makhoi ahumakna hairaklabada ahan aduna hairaki nakhoibu kanana tharakpano aingonda asigumba oroidaba thabak amadi laknaru haina aigi inakta tharakpano hayo asengba hayo iton tonbi aduna sangjil laklaga amuksu hairami ai nanga luhongsi aibu luhongbiyu haina ahan adu makokta khut hable ai nakhoi ahum aigi yumda leinaba ayaba khaktani piruba aduga nakhoi ahumdi aigi kok hena dum ngawhalle makhoi ahum aduna aikhoina haijariba asi chin thijinba wa amatta haiba nati aikhoiga luhongba adu adum yathokpiro aduga makha taba khanglakani ahan aduna karino tawrisibo asuk naha oiribi masak matau ningthijabi makhoina hairisibo yengo aidi ahan oiraba nga farga hinglibani sara henbasu yawi aingonda kari amata leite aingonda kari amata ahenba leite ai nakhoi ahum karamna thakani nupi sing aduna nahakna
nahakna thamningba mawongda thambiyu karisu kaide sara helabasu akaiba leite tawbutabu luhongba adudi yabiro asumna ahan adugi apikpa yum manung aduda sahi chama suraba ahal amadi naha oiribi masak matau fajabi makhoi mari punna leirami ahan adudi nungdang adu tumba yaramde asum kalami karigi makhoi ahumna luhongni bano asumna ahan adu khanna khana tumtakirami nongale hanagum ahan adu nga faba samudrada salami mahaki makokta asum khalami karigino makhoi ahumna aingonda luhongdiba wahang adu asumna hanjin hanjin hanglami numit taramdaida ahan adu yumda halakle haksang adu wabadagi Nizamuddin tumthakre mahak nungaina tumlabasu mahaki manakta karigumba misak ama lepagum mangonda faurami mamit haifet panglaga yinglami manakta makhoi ahumgi khwaidagi ahan oibi adu lepa urami nupi aduna mahakna siriba khuji adu thudeklami aduga makuttagi tarakpa i makhaiduna Nizamuddingi makhong amada tairami ahan aduna khalami karino makhoina ai sibu makhoigi jadu mantar taunaba oirajala ai soidana nongalaga hangi haiduna khalami ayuk anganbada pakhum asengba khangdaba yade nongale makhong aduda yenglubada karisu leiramdre isu tairamdre aduga mami fawba leiramde karino aigi mang oiramale haina asumna hanagum samudrada Nizamuddin nga faba satkirami numit tarakle mayumda Nizamuddin halaki nini suba nungdangni famungda ngasidi asengba khanglage haiduna tumba sarami ani subi nupi adu sangsil laklaga hanagi matogum kuji adu thudeklaga nupi dugi i aduna Nizamuddingi makhong nama aduda tairami mahakna khali ai soidana nongalaga hangi haiduna khalami ayuk anganbada pakhum asengba pakhum adu khangdaba yadre haiduna nongale makhong aduda yenglubada karisu leiramdre isu tairamdre aduga mami fawba leiramde mahakna khalami karino aigi mang oiramale haina asumna hanagum samudrada Nizamuddin nga faba satkirami humni suba numitni atonbi adu sangsilaklaga handakti hanaga manaramdre nupi adugi marai adu sangna tingthoklaga Nizamuddingi makhong khongsasing aduda leklami Nizamuddinna pumnamak mahakna khanglami nongale ayuk aduda makhoi ahumak kausillaga hanglami hai aina pumnamak khangle nakhoina nungdangna kari tawi haiba nakhoi suksoi soidana jadu mantar taubi ngaktani haina Nizamuddin hairami nupising aduna adomna aikhoibu lana lobire aikhoigi ipuroibada karisu akaiba thabak amata satakhiba leite somna mangda uba oiramgani asumna tuminna leikhi Nizamuddin hanagum samudrada chatki numitugi nungdangni samudragi ithak ipom adu hanadagi hena chawi nungsitsu khara kanba numini Nizamuddin hanadi nga faraktaba numita sara hengani haina akiba faurambani adubu ngasidi nupi ahum adu ubuda mahak akiba faurami asum haukirami nungti numit khudingi hanagum numagi numitni nupi ama sangsillaklaga nupi dugi masam aduna ahan adugi mamaida oida amok yeta amok nalami nongale mahak hanagum nga faba satkirami numit tare amuk halaklami Nizamuddingi makokta khalami karamba nupi singno makhoibo sakti leibi natraga karamba laigi sayonna olaga lakpano haina khalami nungdang aduda Nizamuddin mahaki famungda tumbagum tumdabagum tawrami sairak aduda nupi aduna Nizamuddingi mabuk ado khutsa sing aduna asum mareng chatpagum khotpagum tawrami Nizamuddin hanglami karino kari jaduno haina adubu masindagi makhol amata thoklamde aduga nupi adu mahakna tumfamda amuk changlaga tumki karisu tawramdabagi mawongda Nizamuddin adukki matik saurami nupi sing aduda hairami pumnamak khangle nakhoina kari tawi haiba yam thuna yum ase thadok tuna satkro nungdang khuding aingonda black magic tawi black magic tawraga aingonda lay haiba mikup amafok pantharanu
ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯒ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯔꯒ, ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯦ, ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒ ꯀꯔꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯔꯣ? ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯒ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ? ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ, ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯆꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯨꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ? ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ पायरगा हाइजरमी मसी अरोइबा थबकनी मसीदगा याबियु हाइना नाहाकसु अचौबा मिसक अमा ओइगनी अदुगा अखोइगिना कुइना उरुद्रबा मिसक अमा उगनी इखुत लोन हाइजरी मसी मतंग अरोइबा ओइना याबियु असुमना अहन अदुनसु मखोइगी वा अदुबु ताबिरे समुद्रदा मखोइ पुम्नमक अहन अदुना इरुजबा अमदी इसिंग अदुना मखोइगी मथक्ता तपना तपना चाइथबिरमी मथंग निजामुद्दीनना इकोन कोनबी नुपी अदु हेक इसिंग अदुना चाइथबा मतमदा समुद्र मनुंगदगी खंगौदना समुद्र मनुंगदगी मखोल अमा गर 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 लाउबा मखोल अमा तारगा कुइना उनरुद्रबा मखोइगी निंगथौ अदु इसिंग मनुंगदगी फगोलकलमी नुपी अहुम अदुना संगसेलगा मखोइ कप्पगा नोकपगा हराउबगा पुलप पुन्ना लैबदु उबदा निजामुद्दीनदी अंगपा फाउखी असुमना नुपीसिंग अदुना निजामुद्दीनगी मनाक्ता संगसिलकलगा निजामुद्दीनबु मसक ताकलमी अहन असिना नहाकी थवाई कनबनी अहन अदुदी मांगदा लेपलिबा अहन असिना अखोइबु कनबीबनी मतांग अदुदा निजामुद्दीनदी ngakpana kham thenglami aina kanagi thawai kaliba haina ningthau adugi manai masensin punna laklami nizamuddingi pukningda wahang ama hanginglami ningthau adunasu khanglami ahan adu karigumba khara khangningi haiduna maramaduna ningthau aduna ahan aduda hairami pumnamak konung yauraga tamlagi haina ningthau konung yauruba matungda nizamuddin ningthau adugi manakta phamlami aduga wari pumba hairaknaba tawram tanja aduda nupi ahum aduna marak thatna पाबा वारी अदु अखोई लिजगे हाइना हाइरई नुपीसिंग अदुना वारी लीबा हौरई सही कयागी ममांगदा निंगथौ अमदी महाकी पिकलिबी मचा नुपी अहुमगा लोइनना लाक्लमी निंगथौ अमदी महाकी मचासिंग मखोइना तोंगलकपा अचौबा ही अदुदा सानरमी इखंग खंगहौदना खरा मल्लबा ही मचा अमा लाक्लमी ही अदुदा नहा यामना ओइरिबी नुपी अमा फमलमी अमसुंग अहन ओइरबा ngami sahi samamuk suraba अहन अमगा लाक्लमी पिकलिबा अंगांगसिंग अदुना निंगथौ अदुदा हाइबदी मपाबुंग अदुदा हंगलमी पाबा मखोइबु कनानो हनुबा अमगा यामना नहा ओइरिबी नुपी अमगा निंगथौ अदुना ही अदुबु खामलगा हंगलमी नंग कनानो अदुगा महाकना कना नखोइ अनि करी थोकनै अहन अदुना खुलमी अखोइ अनि इतै इनाउनी
ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯆꯤꯠ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯍꯤ 100 ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯀꯃꯦꯟ ꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ, ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟꯕꯨ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯤꯖꯥꯃꯨꯗꯤꯟ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ, ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫